Nuummi Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu imigassanik aalakoornartortalinnik ulluni makkunani tuniniaasoqaqqusaanngikkaluartoq unioqqutitsisoqartarpoq. Unioqqutitsisullu akiligassinnaqarsinnaapput. Og det medfører nogle ret høje Akiligassiissutit annertungaatsiarput minnerpaamik 5000 koruuniniit qummut, soorunami immiaaqqat imigassallu puiaasat qanoq amerlatigineri apeqqutaalluni. Aamma allanik nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik nunatsinni tunillatsittoqaqqissimanngilaq. Naalakkersuisut sisamanngormat ualikkut taama nalunaarput. Inuit arfineq-marluk maanna nualluummik napparsimapput pingasullu peqqissereersut. Imaappoq nunatsinni inuit qulit nualluummik tunillatsinnikuupput. Arfineq-marlullu suli nualluut atorlugu. Nunarput tamakkerlugu 541 misiliutinik tigusiffigineqareersimapput. Tallimanngornermi nutaanik akissutinik nunatta nakorsaanera suli tigusaqarsimanngilaq. Taamaattoq coronavirusip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu nunatsinni napparsimasut coronaviruseqarsinnaanermullu ersiuteqartut peqqinnissaqarfimmut oqarasuaatikkut saaffiginneqquneqarput. Det er nemlig sådan, at der ikke er taget så mange prøver. Imaakkami sisamanngormat tallimanngormallu misissugassanik amerlavallaanngitsunik tigusisoqarpoq. Det gælder specielt her i Nuuk. Ingammik maani Nuummi. Taamaammat napparsimasut coronaviruseqarsinnaanermut ersiuteqartut tamaasa kaammattorusuppakka peqqinnissaqarfimmut saaffiginneqqullugit. Coronavirusimut napparsimasinnaanermut ersiuteqarnermi ulluinnarni sapaatip akunnerata naanerani poorskikkunnilu peqqinnissaqarfimmut saaffiginnittoqarsinnaavoq. Misissugassanillu tigusiffigineqarluni taama nunatta nakorsaanera paasissutissiivoq. Coronavirusimimmi tunillatsittoqarsimappat nassaarineqapallannissaat pisariaqarluinnarpoq. Der er stadigvæk en betydelig risiko for nye tilfælde i Grønland. Kalaallit Nunaanni tunillatsittunik nutaanik nassaartoqarsinnaanera suli aarlerinaateqangaatsiarpoq. Kisianni tunillatsissimasut tamaasa nassaarineqarsinnaappata tunillaassulernissaa pinngitsoortissinnaavarput. Coronavirusimut ersiutit ilaat tassaapput kissarneqarneq, ujallerineq, panertumik quersorneq, toqqusaarlorneq, anersaartorniarnikkullu ajornartorsiuteqarneq. Peqqinnissaqarfimmut attavissat nun.gl-imi takuneqarsinnaapput. Nuup matoqqanera angallannerlu ulluni tallimani suli atuutissaaq. Tassa aprilip arfineq-pingajuat ilanngullugu suli matoqqagallassaaq. Nunattalu sinnerani sukaterinerit aprilip arfernanni tassa ataasinngorpat atuukkunnaassapput. Ukunani takusinnaavasi marsip 18-ianni mattussinerit killilersuinerillu pisut ammaqqiffissaat. Nuummi nunattalu sinnerani angallanneq aprilip arfineq-pingajuani aallarteqqissapput. Nuummi ulluinnarni paaqqinnittarfiit, atuarfiit ilinniarfiillu aprilip arfineq-pingajua ilanngullugu matoqqassapput. Nuummi inuit amerlanerpaamik qulit ataatsimooqusaanerat illup iluani silamilu aprilip arfineq-pingajuannut aamma killeqarpoq. Nunatta sinnerani atuarfiit ilinniarfiillu aprilip arfernanut matoqqatinneqarneri killeqarput. Nunatta sinnerani inuit amerlanerpaamik hunnorujut killigalugit ataatsimooqusaanerat illup iluani silamilu aprilip arfernanut killeqarput. Tassa coronavirusimik tunillatsissimasut Nuummiimmata. Killilersuinerit Nuummi sukannernerupput. Atuarfiit matupput, angallanneq unippoq. Inuit katersuuteqqusaajunnaarput. Tassa taakkuupput coronavirusimik marsip 16-ianni tunillatsittoqarsimaneranik paasitinneqarnitta kingorna mattussinerit ilaat. Maannamullu pisut takusaqarfigilaariartigit. Nunatsinni pissutsit sukaterinissaq tullinnguuppoq. Ullorlu taanna Nuummiit avammut nalinginnaasumik timmisartuussinerit angallannerillu unitsinneqarput. Atuarfeqarfiit meeqqeriveqarfiillu Nuummi matugallarneqarput. Tassa Nuup annerpaartaa maanna suli matoqqavoq. Maleruagassallu Nuummut maannamut suli atuuttut ukuupput. Inuit amerlanerpaamik qulit ataatsimoorsinnaapput, tamanna illup iluani silamilu atuuppoq. Ilinniarfeqarfiit ulluuneranilu paaqqinnittarfiit matupput. Nuuk Center matuvoq, qitigiartarfiit imerniartarfiillu matupput, neriniartarfiit aamma matoqqassapput. Taakkuli annissassanik pisiniarfigineqarsinnaanissaat periarfissaalluni. Nuummiit aallartoqaqqusaanngilaq, aamma nammineq umiatsiannik. Aqisserniarsinnaavutit aalisariarsinnaallutillu, kisianni Nuummut angerlaqqittassaatit. Sumiiffinnut allamukaqqusaanngilluinnarputit. Pisiniarfiit ammaannassapput, pisinialli imminnut 2 meterinik ungasitsigissapput. Saniatigut Naalakkersuisut Nuummi Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu imigassamik nioqquteqarnerit tamaasa marsip 28-aniit inerteqqutigilerpaat. Inerteqquteqarneq aprilip 15-iata tungaanut atuutissaaq. Marsillu 20-ani Naalakkersuisut siulittaasuata nunatta sinnera sapaatip akunnerani marlunni matuaa. Aaqqissuussat inunnit hundredenit amerlanerusunit peqataaffigineqartussat innersuunneqanngillat. Nunatsinniit nunatsinnullu angalasoqassanngilaq. Tamanna aamma nunatta iluani illoqarfinniit illoqarfimmut allamut angalanernut atuuppoq. Illoqarfinni bussit ilaasunik ulikkaaveqqusaanngillat. Timersortarfiit, naluttarfiit, sutorniartarfiillu isersimasorisinnaasatik affaannaat isersimatissinnaavaat. Inuit nunami aarlerinaatilimmeereerlutik nunatsinnut utertut tikinnerminniit ulluni 14-ini tulliuttuni angerlarsimaannaqquneqarput. Inuit nunami aarlerinaatilimmeereerlutik nunatsinnut utertut napparsimavinnut, utoqqaat illuinut angerlarsimaffiinullu allanut aarlerinaateqarfiulersinnaasunut ornigutissanngillat. Tassa maannakkumuugallartoq inerteqqutaasut matusinerillu ataasinngorpat aprilip arfernani Nuup avataaniittuni ammaassiffigineqassapput. Nuullu aatsaat pingasunngorpat aprilip arfineq-pingajuata kingorna ammaassiffigineqassaaq. Maannamut suli nalilersuisoqarmat killilersuinernik sivitsuisoqassanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Tunillaassuuttoqarnissaannummi suli periarfissaqartoq nunatta nakorsaanera ullumi nassuiaavoq. Men Kim Kielsen. Paasisakka malillugit pilersaarutit pillugit Kim Kielsen ataasinngorpat itinerusumik nassuiaassissaaq. På mandag. Nuummi Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu imigassanik 2,25 procentinik kimittunerusunik aalakoornartortalinnik ulluni makkunani tuniniaasoqaqqusaanngilaq. Unioqqutitsillunilu tuniniaasoqartarpoq. Uani assimi takusinnaasatsitut immiaaqqat qulit 600 koruunilerlugit tuniniarneqarput. Taannaanngilarli. Imigassat aalakoornartullit matugallarnerisa kingorna uku 2,2 procentimik aalakoornartortallit Nuummi Brugsenimi tunisaanerat annertusisimasoq tuniniaanermi pisortap KNR-imut oqaatigaa. Imigassallit aalakoornartortallit unioqqutitsinikkut tuniniarneqartarnerat politiinit ilisimaneqarpoq. Jamen, der var i sidste uge en borger, som Angut biilerluni immiaaraarniartoq sapaatip akunnerata siuliani naammattoorneqarpoq. Immiaaqqanik 120-nik tuniniaasutut aamma tuniniaaniarsimasutut 15.000 koruuninik ippassaq akiligassinneqarpoq. Una Facebookimiittoq ippassaq assilisaavoq. Tassani takuneqarsinnaasutut karsi ataaseq 1.000 koruunilerlugu tunineqarpoq. Tuniniaasup aqqa aaqqissuisoqarfimmit ilisimavarput. Oqaloqatigiinnerani paasitippaatigut immiaaqqat karsit pingasut katillugit 3.000 koruunilerlugit akunnerup ataatsip iluani tunisimallugit. Immiaaqqat ullorsiornissaminnut atugassaagaluit ullorsiornissaq kinguartittariaqalermat taamatullu immiaaqqat ullui maajimut killeqarmata tuniniarsimallugit tuniniaasoq nassuiaavoq. Immiaaqqat taama akisutigitillugit tunisinnaagamigit tupigusuutigalugu tuniniaasup Qanoruumut oqaluttuaraa. Inuit imigassamik aalakoornartortalimmik tuniniaanissamik akuersissuteqanngitsut tuniniaaqusaanngillat. Inatsisartummi imigassaq pillugu Inatsisaani 2017-imeersumi inerteqqutaasoq uani atuarneqarsinnaavoq. Unioqqutitsinerlu akiligassiinikkut pineqaatissinneqartartut unnerluussisussaatitaasup oqaatigaa. Og det medfører nogle ret høje Akiligassiissutit annertungaatsiarput minnerpaamik 5000 koruuniniit qummut, soorunami immiaaqqat imigassallu puiaasat qanoq amerlatigineri apeqqutaalluni. Immiaaqqat karsit pingasut unioqqutitsilluni tunisimagaanni politiinillu paasineqarluni ima akiligassiisoqarsinnaavoq. Jamen, tre kasser øl, jamen, det Immiaaqqat karsit pingasut 5000, 10.000 koruunit missaannik akiligassiissutigineqassapput. Imigassanik matusigallarnerup nalaani imigassanik tuniniaaneq inerteqqutaammat unnerluussisussaatitaasup innuttaasunut una kaammattuutigaa. Tag nu og tag bestik af den situation. Maanna pisut eqqarsaatigilaariarsigit festeriaqinasi, toqqissinarseqqippat festeriarsinnaavusi. Imigassat 2,25 procentinik imikinnerusumik aalakoornartortallit pisiniarfinni tuniniagaanerat inerteqqutaanngilaq. Sexchikane pillugu inatsit ataqqilluinnaqqissaarpara. Taassumalu malinneqarnissaa pingaartittorujussuuara. Michael Petersen arnanit Siumumut attuumassutilinnut qulinit nikanarsaalluni tiinganiarneqagaalluni allatsitut sorareerluni maannalu Partii Naleqqami allatsinngoreerluni taama oqarpoq. Michael Petersen arnanit qulinit nikanarsaalluni tiinganiartartuunerarneqareerluni Siumumi allattaajunnaartoq Partii Naleqqami apriilip aallaqqaataani allatsinngoramik oqallisaaqqilerpoq. Arnanimmi nikanarsaalluni tiinganiartartutut allaatigineqarnini oqaaseqarfigisimanngilaa. Aatsaallu oqaaseqarfigalugu. Michael Petersenip Partii Naleqqami apriilip aallaqqaataani allatsinngornerata kingorna partiimi ilaasortat arlallit tunuarput. Allallu sakkortuumik qisuariarlutik. Michael Petersenillu pissuserissaarneq eqqarsaatigalugu arnat qulit allagaqarnerata kingorna ajortuliorsimasutut misiginerluni aperineqarami ima akivoq. 2013-imi sexchikanemut tunngasoq inatsit allanngortinneqarpoq. Taanna ataqqilluinnaqqissaarpara taamatut oqaatigissavara. Aamma taassuma malinneqarnissaa pingaartittorujussuuara. Taamaattumik inooqatigiinnerup imaluunniit taamatut ikinngutigiinnerup partiip iluani ingerlanitsinni qanoq iliorsinnaasarnivut taakkua. Aamma ilaatigut immaqa eqqumaffigivaat illaarsaarsimanngilagut inatsit atukkavut nutaat. Taamaattumik tassa taamatut pisoqariartarsinnaanera, pisoqarsimasinnaaneralu taanna tassa ammaffigilluinnarpara. Taamaattumillu paasinerlunneqarsimasinnaasarnera taanna isertussanngilara. Michael Petersenip politiinut tunniussisoqarsimannginnera aamma sulisitsisuminut siusinnerusukkut naammagittaalliortoqartarsimannginnera pissutigalugit nikanarsaalluni tiinganiartartutut arnanit qulinit allagaqartoqarnera ilaatigut taama oqaaseqarfigaa. Arnallu qulit pineqartut utoqqatsernissamik pisariaqartitsippata utoqqatsersinnaalluni oqarpoq. Tassa uanga inuppalaartuuvunga. Ila killissaa qaangersimagukku utoqqatsissaqqaarpunga taanna oqaatigereernikuuara. Taamaattumik taanna paaseqqissaartariaqarpoq. Coronavirus peqqutaalluni efterskolit marsip 12-aanili matuneqaraluartut angajoqqaat akilersuinerat allanngunngilaq. Maannali tamanna allanngornialerpoq. Tassami danskit naalagaaffiata efterskolertut ilaqutaannut akilersuisunut 540 million koruunit ikiorsiissutigineqassasut pingasunngormat akuersissutigaat. Taamaalillutik efterskolertuutillit sapaatip akunneranut 1000 koruunit angullugit apriilip naanissaanuugallartoq utertissinnaalerpaat. Polar Seafoodip kilisaataa Polar Princess Norgep imartaani aalisarpoq. Inuttat tassaniittut marsi qiteqquttorlu taarserneqartussaagaluarput. Nualluutilli siaruatsaaliornerani peqqussutit sukaterneqarnerisa kingunerisaanik soorlu angallannerup Norgemi nunatsinnilu matuneqarnerisa kingunerisaanik angerlarsinnaasimanngillat. Inuttat naammagittartariaqarput. Taarserneqassappatami peqqussutit oqartussallu apeqqutaalluinnarput. Polar Princessimi Norgep imartaani aalisartumi kalaallit 20-t missaanniittut qaammatip affaata matuma siorna angerlareersimasussaagaluarlutik suli Norgep imartaaniipput. Marsimi 16-ianili angerlartussaagaluarput. Norgemili angallanneq ulloq taanna matuneqarmat aallarsinnaajunnaarput. Polar Seafoodip inuttat angerlartinneqarnissaat siunertaralugu Norgemi oqartussanut qinnuteqaraluarpoq. Timmisartumimmi attartukkamik angerlartitsiniaraluarput. Siullermik corona aallarteqqaajusimmat nunatsinnilu matooraaleruttoratta Norgemilu ataatsikkuukannerami. Taava nalorninarunarami taamanikkut suleriaaseq sorleq atorneqassanersoq pisortanit tamani aammami uagutsinnut. Taava allaannginnami suna tamarmi massakkut suleriaatsimut nassaartoqariarmat tamattalu nassaarluteriaratta atorsinnaasumik iluatsikkiartuaalersoq. Nunatsinnut angallannerup apriilip arfineq-pingajuani ammarneqarnissaa pilersaarutaavoq. Norgemili angallanneq apriilip 14-ianni ammarneqassasoq pilersaarutaalluni. Angallannerli ammarneqassanersoq apriilip 13-ianni aatsaat aalajangerneqassaaq. Nunatsinnut angallannerup ammarneqarnerani, tassa apriilip arfineq-pingajuani, inuttat timmisartumik attartornikkut taarserneqarnissaat Polar Seafoodip pilersaarutigigaluarpaa. Norgemi pilersaarutigut 8. april suli qulakkiivinngilarput. Tamannali pissappat qulakkiigassat arlaqarput. Tassa akisinnaanngilakkit erseqqarissumik, ukua pisortat assigiinngitsut sorpassuarujussuit akuerseqqaartussaagamik. Nunatsinni Norgemilu oqartussat akuersippata inuttat timmisartumik immikkut attartortitsinermi paarlanneqarnissaat pilersaarutaavoq. Killeqarfilerisut, politiit, kommuni, sorpassuarujussuit, assersuutigalugu Tromsømi akuerseqqaartussaapput, tamarmiullu akuerseqqaartussaapput timmisartumik attartorluta inuttat paarlaatissagutsigu. Royal Greenlandip kilisaatai marluk Sisimiut aamma Tuugaalik Noorip imartaani aamma suli aalisarput. Royal Greenland taakku pillugit oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Umiarsuaq una sakkutuut sorsuffinni umiarsuaat napparsimavittut atorneqartartoq New Yorkimut napparsimavinnut oqilisaajartorluni ataasinngormat apissippoq. Umiarsuaq 1000-inik siniffeqarpoq inuillu coronavirusimik tunillatsissimanngitsut tassani nakorsiartinneqartassallutik. USA maanna nunarsuarmi tamani covid-19-imik eqqugaanerpaavoq. Tassami 250.000-it sinnerlugit nualluumik tunillatsissimapput, 6000-illu sinnerlugit maanna toqusimallutik. Illoqarfissuaq sininngisaannartutut taaneqartartoq New York City USA-mi eqqugaanerpaavoq. Illoqarfissuarmi 100.000-ingajaat covid-19-imik tunillatsissimapput, umiarsuullu napparsimaviinik oqilisaasalluni qaqugu ikiuukkunnaassanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Major commercial complexes in Wuhan. Kinami Wuhanimi coronavirusip siullermik tuniluuffiani pisiniarfiit tulleriiaarlutik ammallattaalerput. Illoqarfik millionilikkaannik inulik qaammatini pingasuni inoqajuitsutut isikkoqareerluni inuit misissorneqareersimasut pisiniarfinnut niuerniallattaasalerput. I haven't gone out for such a long time. Sivisoorujussuarmik aninikuunngilanga, qaammatit marluk bubble tea-torneqanngilanga, nutsakkalu killortariaqarluinnarput, qaammatimmi pingasut killorneqannginnamik tallipput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Pisarneq malillugu arfininngorpat sapaatiuppallu Radioavisikkut nutaarsiassat kingulliit tusarnaarneqarsinnaassapput. Uagut ataasinngorpat aamma pisarnertut Qanorooqaqqikkumaarpugut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.